Rouzig niverenn 289. Nedeleg laouen. Da-unan. Tres ur c'hazh-koad. Kas da dresadenn deomp ur profig a vo kaset dit. Ha setu echu ar c'hazh-koad. Lak livioù a bep seurt dezhañ. Troioù-kaer Rouzig. Ober stamm. Petra 'maout o c'hor, Rouzig ? Oc'h ober stamm emaon. Stamm ? Ya, sell 'ta, un dro en a-raok, un dro en a-dreñv. En a-raok, en a-dreñv. Ahaha, biskoazh n'em eus gwelet ul loerenn ken brav. Istor. Prof ebet da Nedeleg. Skrivet ha treset gant Olivier Ar Gall. Nedeleg zo hiziv. Bodet eo ar familh a-bezh er saloñs. E-kichen gwezenn an Nedeleg emañ Tadig. Ur penn drol en deus. Biskoazh kemend-all bugale. Prof bet, c'hoariell bet. Emezañ dipitet, ar bloaz-mañ n'eo ket tremenet an tad Nedeleg. Soñjal a ra da dadig eo bet paket an tad Nedeleg en ur gorventenn. Abalamour d'al latar ha d'an erc'h eo bet kollet war an hent. Mammig a soñj dezhi e oa re garget, re bounner ar sac'had profoù. Chomet eo sac'het. Ma c'hoarvin a soñj dezhi eo abalamour ne oa ket digor ar prenestri. Ha peogwir n'hon eus jiminal bet n'en deus ket gellet mont tre, emei. Me soñj din eo tec'het kuit an tad Nedeleg o welet ar chaosonioù dindan ar saprenn. Ec'h, chaosonioù skouarnek 'vel ul lapin. Tadig a soñj dezhañ eo aet skuizh al lutuned o prientiñ profoù. Graet o deus harz-labour, int ivez o deus int vakañsoù. Mammig a soñj dezhi en deus bet poan-gof an deiz-pad goude bezañ bet debret re a vadigoù, a gwinioù hag a chokolad. Ma c'hoar vin a soñj dezhi eo bet skrapet an tad Nedeleg gant ul lutun fall. Prof bet da Nedeleg nag evit ar vugale nag evit ar re all. Me soñj din emañ an tad Nedeleg oc'h en em gannañ a-enep ur strollad morlaeron er meurvor Oseania. Kregiñ a ra Tadig da c'hoarzhin. Sachañ a ra ur berniad profoù liesliv kuzhet a-dreñv ar saprenn. Nedeleg laouen bugale. Ar bloaz-mañ e vo profoù e-leizh ha dreist-holl leun a joa hag a levenez. Souezhadenn. Ezhomm 'po da gaout ur sizailh, un doullerez, fiselennoù. Tikedennoù Nedeleg. Un. Didroc'h pep tikedenn. Dav, gra un toull war ur c'hostez gant un doullerez. Tri, skriv an anvioù e-kreiz ha stag anezho ouzh ar profoù gant ar fiselennoù. C'hoari. Tres ar c'houmoul sukr hag an avaloù sukr en ur heuliañ al linennoù pikennaouet. Penn-kil-ha-troad. Ar c'harlantezenn gerioù. Madigoù, goulaouenn, laouenan. Antarktika. Kalon vat, vat a ra. Radenn-mor, morlaer. Erer gwenn, gwenojenn. Enaouiñ, inizi. Irvin ru, ruzikell, Keloù mat. C'hoari. Klask an tad Nedeleg gwir. Lunedoù glas ha heuzoù melen zo gantañ. Dit da livañ.